Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nurai Zanzi yang akan terus memberi tanpa nanti, tanpa tapi dan tanpa henti. Masya Allah, tabarakallah. Tahniah saya ucapkan sekali lagi kepada yang sudah menjalani 1 hari program perjalanan 21 hari tersenyum. Kepada yang ingin baru memulakan, saya juga mengucapkan selamat memulakannya. Baiklah, sekarang kita ingin berbicara lagi kepada sesiapa saja yang hari ini adalah hari kedua anda. Alhamdulillah, tahniah kerana sudah tersenyum di waktu tahajud tadi. Tahniah juga kerana sudah meletakkan jawatan. Dan bagaimana rasanya? Bagaimana rasanya? Best ke? Best sangat. Saya Alhamdulillah ya. Alhamdulillah pagi tadi menerima voice note, yang Kusnia lah ya, yang disampaikan kepada Kusnia, daripada founder, daripada isteri, dan maksudnya co-founder dan founder lah ya, Al-Fatih, produk Al-Fatih, iaitu saya panggil dia Umi. Jadi Umi dan suaminya adalah merupakan orang yang mendapat coaching Midroro. Kira founder pertama dan orang pertama sebenarnya mendapat coaching Midroro. Masya Allah. Dan Alhamdulillah setelah 2 minggu, kerana saya akan memberikan coaching untuk kali kedua kalau ikut perjanjian begitulah ya, yang terpilih itu. Dan kita dapat tahu result yang diberikan kepada coachnya, Masya Allah, luar biasa. Dan result yang paling best adalah, yang nak disebutkan adalah katanya ketenangan yang ditemukan setelah meletakkan jawatan. Jadi bayangkan jika anda melalui itu setelah beberapa hari dan apatah lagi berminggu-minggu. Jadi anda baru lakukan malam tadi kan? Baru tahajud pagi tadi kan? Betul? Okey. Jadi untuk tersenyum, untuk letak jawatan, untuk tersenyum, untuk letak jawatan, dan of course pastinya sebelum semua tu menyampaikan sifat kehambaan, itu perlu dilakukan setiap hari selama 21 hari. Maksudnya malam ni kena bangun tahajud lagi lah. Iya. Tahajud ni kena bangun tiap-tiap hari sebenarnya. Cuma malam ni tetap kena diwajibkan. Kalau saya tak buat macam ni, macam mana? Nanti adalah yang termis. So tak cukup dengan hanya semalam sekali je lakukan apa yang anda lakukan waktu tahajud semalam. Malam ni kena lakukan lagi, besok kena lakukan lagi, consistently, minima 21 hari. InsyaAllah hari ke-22 dah jadi konsisten, dah jadi habit anda, insyaAllah ya. Doakan saya ya, kita saling mendoakan ya. Okey, baiklah, pada petang ini saya ingin share dengan anda tentang hidup dan pilihan. Hidup dan pilihan. Jadi setelah anda selesai lakukan apa yang patut anda lakukan tahajud malam tadi, anda dah terima, dah serah, dah minta dengan Allah, dah mengaku sifat kehambaan anda, dah mengaku kita ni jahil, kita ni fakir, kita ni hina, kita ni lemah. Lepas tu dah letak jawatan dengan sesungguhnya, dah ambil jawatan yang sebenar kita sebagai hamba abdi Allah, hamba Allah sesungguhnya. Maka sekarang di hari kedua ini, di petang ini adalah waktunya untuk anda bertanya ke dalam diri anda, hidup dan pilihan. Apa pilihan hidup anda? Pilihan di tangan kita.
Kerana Allah tidak akan mengubah nasib seseorang itu, melainkan dia mengubah jiwanya. Jadi pilihan di tangan anda, pilihan di tangan kita. Hidup dan pilihan. Kita menentukan pilihan kita, bukan orang lain. Dan pastinya dengan izin Allah. We plan, Allah plan. But Allah the best planner. Kita pilih, Allah juga memilih untuk kita. Pasti, namun pilihan Allah lah yang paling tepat. Bagaimana kita berharap dengan pilihan Allah kalau kita sendiri pun tidak meminta untuk Allah memilih untuk kita? Jadi, apa pilihan anda? Jadi yang saya ingin bicarakan dalam hidup dan pilihan satu ini, bahagian satu ini adalah tentang hidup untuk dinikmati atau untuk diratapi. Sekali lagi, hidup dan pilihan bahagian satu ini, saya ingin bicara tentang hidup untuk dinikmati atau untuk diratapi. Anda pilih yang mana? Anda pilih yang mana? Setelah anda meletakkan jawatan malam tadi atau pagi tadi, tahajud tadi, setelah anda dah mengaku sifat kehambaan anda, setelah anda dah tersenyum kepada Allah, setelah anda dah letak jawatan, so hari kedua ini, apa pilihan anda? Masih ingin meneruskan hidup untuk diratapi atau dinikmati? Pilihan di tangan anda. Pilihan di tangan anda. Pilihan di tangan anda. So, sekarang saya nak anda buat keputusan. Pejam mata sebentar. Pejam mata sebentar. Dan tanya diri anda, hidup untuk dinikmati atau untuk diratapi ya? Dengar pilihan hati anda. Dengar pilihan hati anda. Pastinya hidup untuk dinikmati. So, mulai saat ini, sekarang ini, berjanjilah yang anda akan menikmati hidup ini. Menikmati hidup ini sesungguhnya. Apapun yang datang, anda akan menikmati dengan penuh kesyukuran. Dengan penuh kesyukuran. Dengan penuh kesyukuran. Jadi, mulai saat ini berjanjilah hidupku untuk disyukuri dan dinikmati. Okey, kita lafazkan sama-sama. Ya Allah, mulai saat ini aku memilih hidupku untuk disyukuri dan dinikmati. Terima kasih Allah. Selamat tinggal. Selamat tinggal. Selamat tinggal hidup yang diratapi selama ini. Sekarang tersenyum. Jom kita tersenyum. Allah, aku terima semuanya. Aku terima semuanya yang telah kau berikan dalam hidupku, Allah. Aku terima semuanya. Takdir yang kau berikan dalam hidupku, Allah. Dan aku serahkan hidup, matiku, takdirku, semuanya kepadamu, Allah. Dan aku minta yang terbaik menurutmu buatku, Allah. Amin ya Rabbal Alamin. Senyum dan buka mata.
Saya ingin menjadi orang pertama yang mengucapkan Assalamualaikum warahmatullahi. Wahai hamba Allah yang telah memilih untuk hidup, disyukuri dan dinikmati. Welcome, selamat datang ke dunia penuh keajaiban. Rasa macam mana? Best ke best sangat? Best kan? Jadi mulai saat ini, tenanglah, senyumlah. Ada apa-apa pun ujian yang datang, ada apa-apa pun yang tak berkenan di hati, ada apa-apa pun yang melukakan hati, ada apa-apa pun yang mengusik hati, terus tersenyum, terima, serah, minta. Jangan pernah biarkan luka, jangan pernah biarkan kekecewaan, jangan pernah biarkan kemarahan atau apapun yang bukan positif bertamu di hatimu. Jangan pernah biarkan itu berlaku. Hidup untuk disyukuri dan dinikmati. Kita syukuri dulu semua yang Allah berikan dan kita nikmatinya dengan penuh sifat kehambaan. Kerana kita hamba. Kita hamba. Yang menjadi masalah kita, yang menjadikan kita sedih, kita berduka, kita rasa tak tenang, kita kecewa, guru saya kata, murabi saya kata, abuya kata adalah ketika kita begini. Contohnya, ibaratnya Allah bagi kita roti coklat, kita nak roti vanila. So kita akan kecewa lah setiap masa. Saya ingat lagi, murabi saya Abuya pernah cerita. Dia kata dia pernah ke hospital, kalau tidak silap saya ya, minta maaf ya. Nanti saya verify balik, tapi saya rasa benar tu. Dia pergi hospital dan dia terjumpa ada seorang pakcik. Pakcik ni happy je. Dan ada orang bagi pakcik ni air dan roti. Dan pakcik ni happy saja. Sampai Abuya tanya dia, kenapa pakcik ni nampak happy sangat, terima semuanya. Dan pakcik tu cakap, ya, hidup ni akan bahagia je, akan happy je bila kita terima semua yang Allah bagi pada kita. Jadi ada waktunya Allah bagi pakcik tu nasi, pakcik tu happy. Pada hari tu Allah bagi pakcik tu roti, pakcik tu happy. Itulah yang berlaku pada kita. Kenapa kita tak happy? Kerana kita tak happy dengan apa yang Allah bagi. Kita nak yang kita nak. Dan adakah apa yang kita nak sesuai dengan apa yang Allah berikan? Ada waktunya tidak. Ada waktunya tidak. Jadi kita harus terima. Macam contoh sekarang. Saya nak sangat mata saya sembuh. Saya nak sangat dapat melihat seperti dulu lagi. Saya nak driving. Saya nak sangat membaca. Saya nak menulis dan sebagainya. Itu yang saya nak. Namun Allah belum beri yang tu. Saya nak sangat menaip pada anda. Nak sangat menulis pada anda. Namun bukan itu yang Allah beri sekarang. Allah bagi saya dengan cara rakaman, suara. Bohong kalau kita rasa tak sedih. Ada waktunya saya ada rasa macam, alah, mereka taib, mereka macam tanya soalan je ni. Aduh, apa yang mereka tanya ni? Jadi kalau saya nak kecewa, saya nak sedih, saya nak ratapi, saya akan meratapi. Saya akan menangislah bawah katil. Tak siaplah channel ni. Namun apa yang saya buat? Saya voice note lagi. Assalamualaikum semua. Kalau nak tanya saya soalan, voice note ya. Kerana saya belum boleh dapat baca. Doakan mata saya sembuh ya. Saya memilih untuk mensyukuri mata yang ada saat ini, yang masih lagi boleh menekan butang rakaman, masih boleh menekan butang mic. Kalau saya boleh syukuri dan boleh nikmati apa yang Allah berikan saya saat ini, kenapa tidak anda? Kenapa tidak anda yang boleh melihat dengan jelas, sangat jelas, yang sempurna? Kenapa tidak anda
Kenapa saya yang sebegini orangnya? Kenapa saya yang sudah menerima kad OKU, orang kurang upaya? Atau kata guru saya, orang kuat agama. Masya Allah, tabarakallah. Semoga saya menjadi seperti itu. Berapa lama saya diminta untuk mengambil kad OKU dengan pelihatan mata saya yang saya terima beberapa tahun. Saya tak mau. Sehingga pada suatu hari Abuya kata, Z, Abuya nasihatkan Z, ambillah. Itu bukan kelemahan, itu bukan kekurangan. Ya Abuya, namun Z macam tak boleh terima Abuya. Z menjadi seorang OKU. Z, ambil Z. Itu adalah kelebihan Z. Ketika Z berdiri di atas pentas, Z boleh beritahu orang, saya OKU, tapi saya masih memberikan anda semangat. Dan kad OKU itu untuk menjelaskan yang Z benar-benar dalam ujian pelihatan, dan menutup kata-kata atau fitnah yang mengatakan Z mungkin berbohong. Maafkan mereka Z. Dan ketika itu saya ditemukan dengan seseorang yang saya anggap guru saya, yang juga menunjukkan kad OKU-nya, dan dia berkata pada saya, jangan risau, OKU bukan orang kurang upaya, OKU orang kuat agama. Saya akan cerita tentang pakcik ini. Dan akhirnya bila saya balik ke madrasah, saya cerita kepada Abuya, pakcik yang beritahu saya ini, dan saya anggap dia guru kerana dia berikan ilmu pada saya pada ketika itu, disaksikan oleh Coach Nia dan PA saya masa itu, Akma. Dan Abuya langsung beritahu saya, Z tahu tak siapa yang Z jumpa tu? Z, itu bukan orang-orang biasa Z. Guru-guru pondok menghormatinya Z. Dia wali Allah Z. Ayahnya juga wali Allah Z. Saya terkejut. Coach Nia pun terkejut. Dan setelah hari itu, saya bahagia. Saya bahagia untuk beritahu orang yang saya mempunyai kad OKU untuk penglihatan saya. Bagaimana dengan anda? Saya memilih dengan sebuah kekurangan. Saya memilih untuk mensyukuri. Mensyukuri saya masih ada tangan. Saya masih ada kaki. Saya masih ada suara ini. Dan saya memilih untuk bersyukur dan menikmati hidup ini dengan berbagi kepada anda. Jadi bagaimana dengan anda yang sempurna? Berapa kali anda live di Facebook untuk memberi ilmu? Berapa kali anda menulis di Facebook atau Instagram atau di media sosial atau di mana-mana grup, menulis kata-kata yang membuatkan orang terinspirasi, membuatkan orang tersenyum? Kemana saja mata anda selama ini? Kemana saja tangan anda selama ini? Kemana saja kaki anda selama ini? Kemana saja mulut anda selama ini? Pilihan di tangan kita, sahabat, tersenyum semuanya. Syukuri, menikmati. Malu kita pada Allah. Malu kita pada Allah. Allah berikan kita sebuah kesempurnaan, namun kita masih meratapi, masih mengeluh, masih bersedih. Stop semua itu. Bangkit, buktikan pada Allah, aku memilih hidup ini untuk disyukuri dan dinikmati Allah. Terima kasih Allah.
Buktikan pada Allah. Buktikan pada Allah. Buktikan pada Allah. Yang Anda mensyukuri dan menikmati hidup ini. Anda dah letak jawatan. Anda dah terima, Anda dah serah, Anda dah minta dengan Allah. What you worry for? Apa lagi yang Anda khawatirkan? Hidup dan pilihan. Pilihan di tangan kita, sahabat. Saya memilih untuk menggunakan tangan saya. Untuk menggunakan penglihatan yang ada yang tersisa. Untuk memilih menggunakan mulut yang diberi Allah, menggunakan seluruh anggota tubuh ini untuk bersama Anda. Namun apa pilihan Anda? Lupakan semua masalah. Lupakan semua hutang. Serahkan pada Allah. Terima, serah dan minta. Dan melalui apa yang Allah berikan, selesaikan hutang itu. Itu yang Anda patut lakukan. Bukannya mengingati terus, bersedih terus, mengeluh terus, mengungkit terus. Hutang wajib dibayar walau tidak dituntut. Maka terima. Terima. Kemudian serah dan minta untuk Allah selesaikan. Dan kemudian syukuri dan nikmati hidup ini. Dah berapa tahun Anda mengeluh untuk hutang Anda? Dah berapa tahun Anda bersedih, berduka? Selesai? Tak selesai. Sekarang waktunya, lupakan. Anggap itu sebagai amanah. Itu yang antara guru saya ajar, Pak Nasrullah. Pak Nasrullah Magnet Rezeki. Anda harus subscribe, harus dengar ilmu yang luar biasa dari Pak Nasrullah yang saya anggap antara guru kehidupan saya. Lupakan hutang. Ikut apa yang Pak Nasrullah, Pak Nas sarankan. Anggap itu amanah. Allah, saya terima hutang ini Allah. Saya terima hutang ini Allah. Mulai hari ini saya nak buat dia, saya nak anggap dia macam Pak Nasrullah aja. Pak Nasrullah dari Magnet Rezeki Allah. Yang suruh menganggap dan memanggil hutang amanah. Saya tak nak sebut lagi hutang, saya nak sebut amanah. Saya serahkan sekarang semua hutang ini pada Allah. Dan saya anggap ini hanya amanah yang perlu saya selesaikan Allah. Dan saya minta Allah tolong selesaikan untuk saya amanah ini Allah. Kenapa saya nangis? Kerana saya pernah lakukan itu. Kerana saya pernah berhutang beratus ribu. Saya dihina, difitnah. Dikata macam-macam. Tapi setelah saya terima, saya serah, saya minta. Saya tidak anggap dia hutang lagi. Saya anggap dia amanah. Hadiah dari Allah. Maka semuanya selesai dengan izin Allah. Kalau keajaiban ini boleh berlaku pada saya, kenapa tidak pada anda? Anda cuma perlu terima. Anda cuma perlu serah. Anda cuma perlu minta semuanya dengan Allah. Anda perlu tersenyum dan terus bersyukur dan menikmati hidup ini, sahabat. Tolong sahabat, kalau anda terus meratapi hidup sia-sia, sia-sia anda bangun malam tadi letak jawatan, sia-sia sahabat. Bangkit sahabat, kita ada Allah. Anytime, anywhere. Tersenyum, tersenyum, tersenyum. Walaupun apapun yang berlaku, kita ada Allah. Kita hidup bersama Allah. Kita jangan sombong.
Jangan ego, kita tak mampu menguruskan diri kita sekalipun, apatah lagi untuk selesaikan semua hal di luar sana, sahabat. Malu kita dengan Allah. Kita minta macam-macam dengan Allah, namun berinya kurang. Tanya diri kita hari ini, berapa ramai yang kita buat orang terharu? Berapa ramai yang kita beri kebahagiaan? Berapa ramai kita beri inspirasi? Dan berapa live di Facebook, di Instagram hari ini? Tak mahu live. Takut, malu. Nanti tak ada orang tengok. Kenapa anda nak fikir orang tengok? Kalau seorang pun tengok dan terinspirasi, bukankah pahala itu sudah mengalir? Saya ingat lagi beberapa tahun yang lalu, Prof Muhayyad tanya saya, "Mana Facebook Zee?" Tak ada, Prof. Saya dah tutup. Kenapa? Saya kena fitnah, Prof. Kenapa nak fikir yang orang fitnah? Kenapa tak fikir berapa ramai yang nak dengar ilmu dari Zee? Saya betul-betul rasa tertampar. Dan ketika pulang ke Jakarta, pulang semula ke Menara 165, saya fikir itu lama sangat. Dan akhirnya saya wujudkan Facebook sebelum saya menunaikan umrah. Hadiah dari guru saya, Dr. Arigin Anjar, ISQ. Sebelum saya menunaikan umrah bersama Coach Nia yang menemani saya. Terima kasih, Prof Muhayyad. Semoga Allah membalas kebaikan Prof. Dan sampai hari ini Prof Muhayyad menjadi inspirasi saya. Bila saya lihat setiap hari, kadang-kadang berkali-kali Prof Muhayyad live hanya untuk memberi, tanpa nanti, tanpa tapi, tanpa henti. Sahabat tersenyum semuanya, tolong bangkit, hidup dan pilihan. Tolong pilihlah hidup untuk disyukuri dan dinikmati. Beberapa minit yang lalu, kembar hati saya, kesayangan saya, Coach Nia call, meminta restu dan redha. Hari ini dia akan terus live lagi untuk membantu orang di Save Our Soul. Saya bangga kerana dia faham apa yang saya mahu dia lakukan untuk hidupnya kerana Allah dan Rasulullah. Sahabat, tersenyum ya. Saya tak mampu nak jumpa kalian semua. Saya tak mampu nak memeluk kalian semua. Namun ini yang saya mampu buat. Semoga kehadiran channel tersenyum ini, yang serba kekurangan ini, mampu mendamaikan hati anda semua, sahabat. Tolong ya sahabat, berjanji ya, mulai hari ini teruskan hidup dengan syukuri dan nikmati. InsyaAllah sebelum anda tidur malam ni, anda akan menerima satu terapi tentang dulu telah berlalu, akan datang, rahsia ilahi sekarang untuk disyukuri dan dinikmati. Saya yakin dan percaya setelah anda lakukan terapi itu, anda akan lebih tenang dan esok hari bangun tahajud untuk tersenyum lagi, letak jawatan lagi akan lebih bermakna. Terima kasih. Sampai jumpa untuk rakaman seterusnya. Selamat menyempurnakan jiwamu. Saya Nur Aizansi.